depi ki ler laboutik, li pa ankor vini la. Frer, sa, sa. Atann, atann. Kan ale, kan to gagn traka? Hein? Kan gagn traka? Mo pa gagn traka, mo pe atann kouzinn. Mo pa kone ki ler pou vini la. Ah, bon. Taler pou vini. Pardon? Taler pou vini. Mo demann laboutik la. Be, pa laboutik la, li pou ale pou koze yo. To bwar kiksoz? Hein? To bwar kiksoz? Mo pa tande. To bwar kiksoz? E, ena kiksoz la, kouzinn pa komision la? Pou twa, ki mo pou fer pou twa? Pardon? Ki mo pou fer pou twa? To bizin enn ti zafer pou bwar, mo donn twa. Kisa? To le manze, mo donn twa. To le bwar kiksoz, mo donn twa. To le lezot kiksoz, mo donn twa. To fer tata kata dan mo lakaz. Kisa, delirium, kisa? Mo pa gagn delirium. Hein? Ah, toutou mo gagn delirium. Ki pe arive sa de trwa zour la, mo toultan sanze, hein? Mwa mem to prins. Mwa mem to prins. To kone to pe koz ek kouzinn la, kouzinn Olga la? Mo kone ki sanze to pa kone. E, to pe vinn bel, to kone. To pe vinn bel. To lalev rouz. To zoli linet. To zoli lame. Mo ti koze kouzinn pou vini la. E, to krwar mo latet pe fer mal? Kan to latet fer mal, ki to le mo fer mwa? Mo konprime? Kan ti delwil dan mo latet, to pez pez li ta. Oh, ale, ki to pe gagn ta. Mo fot met delwil latet, mo fot fot so latet. Mo pou al kanpe, to vini. Kouzinn, nou pou al ansam ar kouzinn. Hein? Ansam ar kouzinn. Ya pou vini, malad, malad li. To vini, to kwi mo manze. Mo fer twa manze. Hein? Mo fer twa manze. Ki to dir, mo met ti kouyer, ti kouyer dan to labous, twa to nek zis avale. Mo fer tou zefor pou twa, mo kraz manze la tou. Twa to nek zis avale. Wi, apre ki to pou fer? Ah, la zafer bon, to vini. Vini, koko. Apre ki to pou fer apre? Hein? Apre ki to pou fer ankor? Nanye, mo pou sa. Pourvi to kato la, tou zafer korek, to pa enn fami, twa, twa? Hein? To pa enn fami, twa? Ah. Ey, nou arete lager, sa, hein? Kouzinn, kote kouzinn? Kouzinn finn ale, al net. Ah, fatige, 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 fatige. E ta kouzinn? Ey, Peri, pa koz nanye, hein? Vini, kouzinn. Pa dir nanye, to pa dir nanye. Vini, vini, vini. Ki koze laba sa? Mo pa kone ki pe gagne, mwa. Hein? Pa kone ki pe gagne. Ah, yo kouzinn. Gete la, mo pe koz tousel laba la. Mo fatige, mo bien, bien fatige. Kouzinn, inkrwayab. Ki'nn arive? Mo kontan mari la pe gagn delirium. Kouzinn, to kone sak fwa li abitie lager ar twa, to pe pran sa kouma enn montagn, aster ki to kone li gagn delirium? Mo kone ki li abitie koze. Zordi li profit lokazion kouma to pa la la. Sa ki koze ki li dir mwa la. Li pou donn mwa, mwa pa ti kouyer. Ti kouyer? Mo lalev roz. Zordi mo lakoz tousala la. Met fot so latet. Met inpe delwil lor latet. Pa dir mwa sa, kouzinn. Tou sa, to ti pou tann tou la. To rantre, to pata, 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 tou ti pou tande la. Ayo. To krwar sa, kouzinn? Hein? E li pe dir mwa kontan dan, li pe dir mwa. Kontan dan, se mwa. Hein? Ah, les li la, les li la. Non, atann. Li pe dir mwa, mo dir pa la, mo dir mo kouzinn. Pa kapav kontan. Ah, ah, sa vie zour la, se te vinn tou sa la ek mwa. Ki to pe gagne? Mwa ki mo pe gagne, non, mo pe gagne. Epi ki to pe dir mami koumsa, vinn pez to latet, sipa ki zafer. Me pa gagn drwa dir li, pa gagn drwa dir li, mo latet pe fer mal. Ki to le mo fer? Mo met enn tigit delwil. Ki demal mo dir la? Ki demal mo dir, kouma dir, met inpe delwil dan mwa. Me non, me omwin li vinn premie. Mwa, mo pa konn met delwil, mwa. Kouzinn! Atann, to pa kone, mwa. Kouzinn! Ekoute, mo vini la. Li dir li pou donn mwa manze pa ti kouyer. Sa ki to pe rod dir? Petet li manze pa. Mo dir li, nou aret lager. Mo dir li, aster mo fer twa manze, mo manz pa ti kouyer. Mo sere, mo kraze tou, mo met dan to labous, to avale. Ki demal mo dir la? Ki demal? Mo pa dir twa demal, mwa, mo dir twa. Apre sa, ki to dir li so lalev roz? Wi. Hey, hey, hey. Tchambo! Be si so lalev roz ki to le, mo dir so lalev ver, so lalev nwar, so lalev rouz, so lalev, li pa dir so lalev roz, mo dir. Mo fer enn konpliman la, mwa, mo dir to lalev roz. Hey, ki mo dir twa? Ki mo dir twa la? Seki to finn dir la mem la. Hein? Ki mo dir twa? Mo lalev roz. Bon, ase, fini ar sa. Wi. Fini ar sa. Apre, aret koz sa bann kalite koz, bann koze kan mo pa la. Taler, li pa pran demann, me toultan pe tom lor to latet. Sa ki mo dir. Ale, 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 ale. Trankil. Mo dir twa. To pe tom lor latet la, gete. Mo'nn koz ar li la. Non, mo krwar li deraye so latet la. Wa, sa, si mo ti andan la, si mo ti deraye. Gard atak dimoun andan, apre, deraye. Ey, ta kouzinn, aret pe tas lor li koumsa, to trouv li koumsa kalite dimoun la, li. Pran so latet, enn dir to pou dir mwa. Inn pran gagn 55 an, to vinn la. Ale, vini, ale, vini. Hein? Zame enn zour dir twa kiksoz. Ayo. Ayo. Mo trouv Simone la pe ale, mo ta sa kalite abiye, li inn abiye la. Me li bizin abiye, mta. Mo pa abiye. Wi. Abiye inpe, to labitid sa, mo toutan pe sanze. Li egzazere, sa kalite la, koumsa, li pous so fano, mo nwar. Enn soz koumsa, sa kalite abiye la. Koumadir pa pe al maryaz, si mo pa kone koumadir koz, koumadir pe parti. Ayo. So garson pas so lexame? Wi, pase. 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 Li amenn enn bon rezilta. Li pa fini flate, ma ser. Li ti A plis tou. Hein? A plis tou, lontan ki ti ena A plis. Ti ena A plis. Wi, li A plis tou, wi. Ayo, me selman ki pou fer, li bon, li pase. Li bon. Aster paran la osi bien ankouraz zanfan la, se enn zoli ti kado pou li, pou kapav remont so moral ankor. Wi, me si enn zanfan osi inn fel, to bizin ankadre li osi, kouzinn. Wi, se Parski gete seki inn pase, inn pase li bon, so latet for, li pe aprann, li bien bon. Me seki pa'nn pase, to bizin ankadre li. Wi. Explik li bien, pa bizin kriy ar li, pa bizin nanye, sa lane pa'nn fer bien, lane prosenn li ava fer bien. Apre arive, se sa. Si ou ena sink zanfan, ki ou le sink zanfan vinn avoka, vinn dokter, vinn tou, bizin ena tou. Exakteman. Sinon, pa pou ena mason, pa pou ena tayer. Hein? Sa ou la mem, ena sink ledwa, tou le sink ledwa pa mem longer. Ah wi, wi, sa nou vinn koze. Wi, tann gro koze. E se vre. Le sink pa mem longer. Ena bann paran, pa bizin zour, pa bizin sesi, pa bizin sela, nanye. Anpes zanfan sorti, anpes zanfan get televizion. Kouma, zot pli fer zanfan strese la. Yo. Roudi inn aste enn latab, inn met dan so salon. Fode to get sa. Inn pran enn gran latab, ki tousala ki fer to krwar, inn al trouv so kouzinn la. Inn aste enn ti latab bien, inn aste enn zoli ti latab dan salon, inn vini. Aster la, kouzinn, li osi, swadizan, li pase pou al aste enn latab. Li'nn pran enn latab sa, wit sez. Wit sez. To pena plas pou to marse, aster pou twa. Eski lor manze li zalou, kouzinn? Manze, li vinn lakaz kot mwa. Wi. Mo pe kwi tipwa. To lekor akote li aste gro pwa li. Wi, gade, gade, mwa pran lexanp la, non. Me ki kalite dimoun sa, kouzinn? Li montre, to pa kapav fer nanye. Montre lizie. Montre lizie? Wi. Montre lizie dimoun, ki ena, ki ena. Li'nn aste enn sofa sa. Fode to get sa ki grander. Sofa la to kapav dormi tou ladan, pa neseser to ena lili tou sa. Ah, sa ki vinn lili la, la. Non, non, pa sa ki vinn lili. Sa mo kone enn lot sa. Wi. Li vinn lili, vinn sofa tou. Wi. Sa osi li'nn aste. Pa ti pran sa la, sofa la, mwa. Kan mo rantre, kwins lek ploye koumsa la. Mwa, mo pey tou. So pa kre, so mo konn kase ladan. Enn sofa kan to rant ladan sa, fode to gete, kouzinn. To perdi ladan, kouma to, koumsa, kapav met sink kouma to ladan. Enn ti lakaz koumsa, to ena, to aste sa grander sofa la. Hein? Zis pou montre lizie dimoun sa. Zoli lakaz inn aranze. To gete, to gete ki kouler penti lakaz la. Gat lakaz la net. Wi. Ena dimoun koumsa, zoli lakaz inn aranze. Pa konn ki kalite lapintir, kouma pou, pa konn kouler. Pou, wi. E gagn onte pou demande. Wi. To pe fer bien. Ena enn, mo krwar, inn pintir enn lakaz sa. Ayo, mo pa kone, mo pa pe trouv sa, mo ti pou dir kouler to rob, pli, mo pa kone, pa sa kouler la osi. Inn pintir sa enn kouler sa. Mo krwar so lisien inn pintir. Non, so lisien so kouler mem sa. Non, non, li ti pa kapav, ti, non, li ti pa pintir sa, kouzinn. Ayo, kouzinn. Tann li, mo krwar blan e nwar, blan e nwar, blan, blan, finn ale. Ah. Anfin, wi, twa.